Muy buenos días, estimados estudiantes. El día de hoy vamos a empezar a realizar eh, la representación de la soldadura en un plano de conjunto. Voy a realizar, en base al conjunto soporte soldado, el plano de conjunto. Previo a esto, la semana anterior se les entregó un archivo con los planos que comprenden este conjunto, con los planos de las partes que comprenden este conjunto, ¿no es cierto? Ya. ¿Qué es lo que voy a empezar realizando? Primeramente, voy a abrir un entorno de trabajo, ¿sí? Necesito un entorno de trabajo. Normalmente utilizo el estándar IAM para los ensambles en milímetros, pero en esta ocasión, por ser soldadura, necesito un weldment IAM bajo la norma ISO, ¿sí? Tengo que realizar el ensamble dentro de este entorno de trabajo y les voy a indicar por qué. Al activar ese entorno de trabajo, me aparecen herramientas que únicamente me van a aparecer en ese entorno, que son específicos para soldadura. ¿Sí? Ahora, si es que usted ya empezó a realizar el ensamble en un entorno de trabajo estándar IAM, como en este caso yo también realicé un estándar un ensamble en un estándar IAM justamente para mostrarles esto, ¿no? Si es que ustedes realizaron el ensamble en este entorno de trabajo, pues nos vamos a Environments, ¿sí? Aquí voy a seleccionar la opción Convert to Weldment. ¿Sí? Lo que hace es convertir el entorno IAM en milímetros a un entorno estándar weldment. Sí, ¿bajo qué norma? Bajo la que yo seleccione. En este caso una ISO. ¿Qué tipo de acero es el que voy a qué tipo de material es el que voy a soldar? Pues acero, ¿no? Steel. ¿Qué tipo de junta voy a hacer? Una junta inseparable. Lo reconoce como inseparable, pero estamos hablando de juntas permanentes. En este caso, soldadura. Ya. Una vez que he realizado este cambio, el entorno de trabajo es diferente. ¿Sí? Pues quiero realizar una soldadura y vamos a empezar a trabajar. Previo a eso, sí sería bueno, yo lo voy a guardar porque justamente quiero mantener el estándar IAM, ¿no es cierto? Voy a guardar como ensamble práctica de soldadura. ¿Sí? Está guardado mi estándar IAM en milímetros, ¿no es cierto? Mi entorno de trabajo, soldadura, perdón. Ahora, lo que voy a realizar es una soldadura de empalme, un fillet, ¿no es cierto? Ya, puedo realizarlo de la siguiente forma. Como primer paso, requiero de realizar o de seleccionar una cara en la cual voy a realizar la soldadura. Aquí tengo dos opciones en la parte inferior, ¿no? Me dice que yo puedo darle la dimensión al cordón en base a sus lados, ¿sí? O en base al, a la distancia del punto de intersección de los lados con el punto medio de la parte plana de la soldadura. ¿Sí? Voy a seleccionar la primera opción. Voy a decirle que requiero de un cordón de 5 milímetros por 5 milímetros en cada lado, ¿no es cierto? El contorno, el tipo de contorno, puede ser convexo, cóncavo o simplemente plano. Yo voy a hacerle un contorno plano, ¿no es cierto? Y voy a realizar la selección de la segunda cara para la soldadura. Aplico. Listo, tengo ya una primera parte. Pero si voy a empezar a realizar de cara por cara, se me va a hacer eterno, ¿no es cierto? Entonces lo que voy a realizar es lo siguiente. Por ejemplo, el bocín voy a soldarlo, ¿no? Yo al bocín quiero soldarlo con los mismos parámetros, ¿no? Y ahora lo que voy a realizar es seleccionar todas las caras. Y listo. Al bocín lo he soldado ya con todas las caras que se intersecan, ¿no es cierto?
con todas las caras con las cuales es posible realizar la soldadura. No hace falta que lo suelde acá, ¿sí? Ni aquí. Esta arista es muy pequeña como para poder realizar un buen cordón de soldadura. Es más, basta ya con estos cordones y queda totalmente fijo y permanente esa unión. Ahora, continuemos. Yo voy a realizar una soldadura intermitente, puedo realizarla también. ¿Cómo lo voy a hacer? Pues selecciono una cara con la cual quiero soldar el elemento, ¿no es cierto? La intermitencia, ¿por qué se realizan cordones intermitentes? Cuando yo tengo longitudes de cordón muy largas, ¿qué puede pasar con el material? El material puede primero cambiar su estructura molecular por el tema del calentamiento, ¿no es cierto? Puede entrar incluso a un proceso de temple en partes o en sectores aledaños a la soldadura. Sí, eso por un lado. Y lo más importante, cuando tengo tramos o cordones muy largos, el material tiende a deformarse dependiendo del tipo de material y del espesor de la chapa o del material que estoy soldando, puede sufrir deformaciones, pueden dilatarse, el material tiende a dilatarse con el calor, ¿no es cierto? Y se deforma. Entonces, lo que yo hago es realizar soldaduras intermitentes. En este caso yo quiero hacer un cordón. Miren, aquí me muestra en cotas a qué hace referencia este valor. Sí, en este caso los 15 milímetros de la longitud del cordón. Y aquí una distancia o una separación de 8 milímetros. Me dice cuántos cordones. Quiero 3 cordones. ¿Con respecto a qué caras? Con respecto a esta cara y a esta cara. No me selecciono esa la segunda cara. Bueno, vamos a aplicar con la primera cara, ¿ya? No hay problema. Sí, si puede darse cuenta, tengo una soldadura intermitente. Si quiero realizar lo mismo, pues esta cara con respecto a esta cara. Los parámetros los mismos, aplico. Listo. Sí, tengo una soldadura intermitente. Ahora, ¿qué es lo que voy a continuar realizando? Voy a terminar de realizar los otros cordones, ¿no? Si es que ya no quiero intermitencias en la soldadura, pues simplemente voy a seleccionar esta cara para que se suelde con esta cara y con esta cara. Aplico, he realizado la soldadura, ¿no es cierto? Acá en la parte delantera, perdón, en la parte frontal, lo que voy a hacer es lo siguiente, de la misma forma, selecciono esto para que se suelde respecto de esta base. Aplico, listo. ¿Sí? ¿Me falta algún cordón de soldadura? No, está totalmente correcto. Es más, ¿por qué debería aplicar la soldadura intermitente en esta placa? El hecho de que tiene agujeros le resta resistencia al material y por estos agujeros podría deformarse si es que hiciera un cordón continuo, ¿no? Pero no hay problema, no tengo mayor inconvenientes. Es un ejemplo, ¿sí? Cuando ustedes realicen ya las prácticas de soldadura en los laboratorios de soldadura van a darse cuenta de este efecto que les trato de explicar. Ahora, si es que yo quisiera editar, por ejemplo, quiero editar esta soldadura, ¿sí? Voy a editar figura, ¿sí? Voy a editar la operación. Edito la operación y aquí, miren, yo puedo cambiarle, ¿no? Que deje de ser intermitente y que sea un cordón continuo. Aplico, ¿sí? Me aplicó a los dos lados, ¿sí? Es como quiero realizar la soldadura, pues esta es una primera parte. Ahora, la segunda parte. Me voy al plano de conjunto, ¿no es cierto? El plano de conjunto yo debo mostrar de forma imbricada la representación de esta soldadura. Ya, en un plano de conjunto, ¿por qué pongo o por qué represento con líneas imbricadas? Líneas imbricadas son o se refieren a las líneas en forma de arco y dispuestas como si fueran tejas, llamémoslo así. Ahora,
¿Por qué represento de esta forma? Cuando un conjunto, ¿sí?, el cual es soldado, necesito que se vea que es soldado, pero no necesito especificar, por ejemplo, qué tipo de soldadura. No necesito especificar qué proceso de soldadura. Ustedes los procesos los conocen, ¿no? GEMAU, SMAU, GETAU, dependiendo, ¿no? Pueden ser soldadura MIG, soldadura por electrodo revestido, soldadura por gas tungsteno, una infinidad de procesos, ¿no es cierto? Ya. Cuando yo solamente requiero que esto lo suelden sin importarme el espesor del cordón, sin importarme el proceso de soldadura, pues lo represento de esta forma. Si es que yo requiriese de realizar soldaduras ya de una forma más específica, ahí debo aplicar los símbolos de soldadura. Eso lo veremos en una siguiente clase, ¿no? Por lo pronto vamos a centrarnos en esto. Para lo cual yo en un formato en milímetros voy a proyectar la base, ¿no es cierto? En este caso, el elemento que estoy soldando. Ya. Voy a empezar a mostrar, voy a proyectarle a la vista. Si quiero una perspectiva isométrica, tengo de esta forma, ¿no es cierto? Ahora, si puede darse cuenta, si bien me está reconociendo el cordón, ¿no es cierto? El cordón de soldadura, pero no está bien representado. ¿Qué voy a hacer? Doble clic y me voy a Model State. Selecciono la opción Weldment, el modelo que me muestre si es que existieran símbolos de soldadura y las anotaciones para la soldadura. Aplico. Me está mostrando las líneas imbricadas. Lo mismo acá, ¿no es cierto? Model State. Quiero que me muestre las líneas imbricadas. Y de esta forma, Model State. Y de esta forma pues estoy mirando ya cómo va quedando el conjunto soldado. Sí, como les dije, ¿no? Tengo que llegar a mostrarlo de esta forma. ¿Dónde están todas las líneas imbricadas? Las partes que componen el conjunto soldado, obviamente las dimensiones generales y la lista de partes, ¿no? En este caso la lista de partes está colocada la que por defecto me arroja el software, pero ya saben, ¿no? En un video anterior ya les mostré cómo editar esto y disponerlo de tal forma que me muestre cada una de cada uno de los cajetines que me indica el formato institucional, ¿no? Donde tiene que estar la referencia, denominación, cantidad, localización, material, etcétera, etcétera. Bueno, pues creo que esto ha sido por el día de hoy, la clase de cómo realizar la representación imbricada de soldadura. Me parece que está clara, ¿no es cierto? Tenemos que llegar a mostrar esto en un plano de conjunto. Y pues esa es la tarea que tienen que presentar la siguiente clase. Es todo por el día de hoy y que tengan un excelente resto del día.